Di bulan Ramadan, hari terasa dimulai lebih pagi. Bangun sebelum subuh, menyiapkan sahur, dan bersiap menjalani hari dengan ritme yang berbeda. Setelah itu, aktivitas berjalan seperti biasa. Puasa seharian, tetap bergerak, tetap menyelesaikan banyak hal tanpa ingin mengeluh. Kadang energi masih ada, tapi tenggorokan mulai terasa kering. Nafas jadi kurang nyaman, sementara malam masih ingin dimanfaatkan untuk ibadah. Aku akhirnya membiasakan satu rutinitas sederhana. Selama Ramadan, aku rutin konsumsi madu gurah fit sebagai pendamping setelah sahur dan sebelum istirahat malam. Madu gurah fit dibuat dari madu hutan murni, dipadukan dengan jahe, jeruk nipis, kayu manis, dan daun saga. Rasanya manis, hangat, dan terasa nyaman di tenggorokan. Menjaga energi supaya Ramadan tetap bisa dijalani dengan tenang. Madu gurah fit redakan batuk, legakan nafas. Kalau kamu juga ingin puasa tetap nyaman dari pagi sampai malam, cek madu gurah fit sekarang. Klik link di bio atau keranjang kuning dan pastikan pilih produk yang asli ya.